سلام دوست عزیز، با امید که همه شما جور و صحتمند باشین. خوش آمدین به برنامه نگینه با من مهناز عالم. بسیار خوشحال هستم که باز هم میمان خانه های شما شدیم. امشب شب دوشنبه مارچ 8 2021 که امروز یک روز خاص است، روز جهانی زن است که من این روز به تمام زنای عزیز دنیا تبریک میگم. با افتخار روز زن برنامه نگینه ها دوبار نشر میشه. دفعه اول به 12 بجه وقت تورنتو که 6 بجه وقت اروپا میشه و مثل همیشه تکرارش به 6 بجه وقت تورنتو نشر میشه. 3 بخش جالب داریم در برنامه امروز ما. بخش اول ما راجع به روز زن است، بخش دوم ما راجع به انتقاد پذیر بودن است و بخش سوم ما راجع به رسومی هفته برنامه نگینه است که چی معنا داره. به نام خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنم. یک متن است که میخوایم پیش از شروع کردن از این بخش براتون بگویم. وقت او یک دختر است در جنت را برای پدر خود باز میکند. وقت او یک خانم است، نصف دین برای شوهر خود پوره میکند. و وقت او یک مادر است، جنت زیر پایش است. تجلیل کردن روز زن از چی وقت شروع شد؟ تجلیل کردن روز زن از سال 1909 در امریکا شروع شد و بعد از چند وقت متاسفانه تجلیل کردن از این جشن بند شد. مطمئن هستم که از خاطر چیزای سختی که امریکا طی کرده در تاریخ خود ایجاد شد، مثلا جنگ جهانی و اجازه ندادن برای زنها که رای بدن در انتخابات. روز جهانی زن 8 مارچ است، قسمی که میفهمین که 18 ماه هود میشه در افغانستان. در سالهای 1920 بود که مملکت‌های دیگر مثل اتحادیه روسیه که اگه یادتان باشه سالها قبل مملکت روسیه چند مملکت دیگر هم شامل بود و کل از این مملکت‌ها به نام اتحادیه روسیه شناخته می شدن که در انگلیسی سوویت یونین است که امرای روسیه در سوویت یونین کدام مملکت ها می آمد؟ مطمئن هستم که اوکراین بود، ازبکستان بود، تاجیکستان بود و بعض مملکت های دیگر. کیوبا هم شروع کرد با تجلیل کردن از این جشن و چین هم شروع کرد با تجلیل کردن از این جشن. در این روز ما چی میکنیم؟ ما با زنهایی که میشناسیم در زندگی خود برشان تحفه میدیم، گل میدیم، چاکلیت میدیم و قدر اینمی زحمتی که میکشن در زندگی روزمره خود یاد میکنیم. اگر یک با میگم که این تا سال 1975 ملل متحد این جشن بین المللی نساخت. خیلی کلمه صحیح گفتم، اینترنشنال نساختن. ما یک گپایی میخوایم بگویم که واقعا شما را به افغان بودن بسیار خوش میسازد. ما زنای شجاع افغان داریم در تاریخ خود که ما باید از سرشان افتخار کنیم. مثلا ملالای زرغونه انا که در جنگ اشتراک کرد، در جنگ هایی که امرای انگلیس بود در او جنگ ها اشتراک کردن و از نگاه موسیقی میتونیم که استاد موش یاد کنیم. قهرمان هستنی زنها. So, I want to say something before I start this part of the show. When she is a daughter, she opens the doors of heaven for her father. When she's a wife, she completes half of religion for her husband. And when she is a mother, heaven is under her feet. I know that sounds a little weird, but if you
have read this in Farsi or in Farsi Daddy, then you know. International Women's Day is on March the 8th, which is the 18th of the month, Hood in Afghanistan. When did celebrating Women's Day start in the world? It started in 1909 in America. But after some time, unfortunately, celebrating this celebration stopped in the United States, which I'm pretty sure is because of their very rough history, the really difficult things that they've gone through. For example, World War I and World War II, and also not letting women vote in the election. But now it's also celebrated in America. After some time, around the years of the 1920s, countries like Cuba and China started celebrating this celebration, and also the Soviet Union. And if you know what I mean by the Soviet Union, in this union, there were many other countries. It wasn't just Russia. It was Russia in the Soviet Union. It was Ukraine. It was Tajikistan, Uzbekistan, and many other countries. On this day, what do? We give the strong women we know in our lives gifts, flowers, chocolates, and we remember how strong they are. We celebrate their strength. And it wasn't until 1975 that the United Nations turned this celebration into an international celebration so that all countries can celebrate it. I would also like to say something that will really make you proud for being an Afghan. We have some strong women in our history, like Malalai and Zarhunano, who fought in the war against England. And also, in terms of music, we have Ustad Nawash. These are very strong women and heroes of Afghanistan. حالا دوستای عزیز ما یک وقفه کوتاه داریم و پس برمیگردیم. برگشتیم از وقفه دوستای عزیز و این بخش ما راجع به چی است؟ انتقاد پذیر بودن که چی معنا داره و ما چطور میتونیم که انتقاد پذیر باشیم. انتقاد پذیر بودن یعنی گوش کردن به نظرهای دیگر، استفاده کردن از نظرهای خوب و دور بودن از نظرهای بد. ما چرا باید از انتقاد پذیر باشیم؟ از خاطر که ما را بعض وقتا کمک میکنه تا که یک چیز خوبتر بسازیم و یادتان باشد که انتقاد پذیر بودن ما را کمک میکنه تا که غلطی های خود اصلاح کنیم. ما باید به نظرهای دیگران گوش کنیم و برای نظرهای دیگران احترام کنیم. این اگر ما را قدر گپ خوب نمیگه و گپشان منفی است، یک نظر منفی است که میگه که این خراب است، انتقاد. بعض وقتا دشمنتان بهترین دوستتان است. دشمنتان فکر میکنه که گپای بده که راجع به شما بگوین و غلطیاتتان یاد کنن، شما را جگرخون میکنن و غمگین میسازن و دیگه نمیخواین مبارزه کنین. اما نه، دشمنتان شما را کمک میکنن، شما را غلطیاتتان میگه تا که شما اونمو غلطیاتتان را اصلاح کنین. بنابراین دشمنتان بهترین دوستتان میشه بعض وقتا. دوستای عزیز، انتقاد پذیر بودن میفهم که یک کار سخت است، که وقتی که یک نظر بد میشنوین راجبتان که میگه که این خوب نیست، سخت است که براتون که قبول کنین، اما برای فایده تان است. این که فراموش نکنین تا که میتونین شاد باشین در زندگی، لذت ببرین از زندگی و خوشحال باشین. و زنها هم در تاریخ افغانستان و در تمام دنیا انتقاد پذیر هستند بسیار زیاد.
هر قدر که مردم بگوید که زن انصافش برابر مرد نیست، حقش و حقوقش برابر مرد نیست، او زن هنوز استاده است و قوی است و میخواید که پیشرفت کنه در زندگی خود و در جامعه یک تغییر بیاره، که بسیار یک گپ خوب است. و من چطور گپ زنان یاد میکنم در این بخش، خاطر که واقعا این بخش راجع به زنای ما میتونه بوده. ما زیاد دیدیم ویدیوها و فیلمایی را که زیاد زنها را گفتن که نباید است تو رئیس جمهور شوی. یک مثال براتون میگم، رئیس جمهور جرمنی یک خانم است، صدر اعظمش ببخشید. رئیس جمهور نیوزیلند یک زن است، رئیس جمهور تایوان یک زن است. هر قدر که مردها و مردم دیگر بیار گفته که نشو رئیس جمهور، تو قدر رئیس جمهور بودن نداری، تو نمیتونی یک مملکت پیش ببری و در خود مملکت تغییر کنی، نشیشتن، در جای خود نشیشتن، پس استاد شدن و آخر اونمو زنا بودن که بردن. و متاسفانه بعض شخصایی هستن که بسیار زنها را رنج میتن که این کار خوب نیست. یک مثال براتون میتم که واقعا متاسفانه حقوق زن و مرد یکی نیست در مملکت به نام بلاروس. من یک چیز خوانده بودم راجبش، در روزنامه بود که رئیس جمهور بلاروس نمیخواست که کسی که در انتخابات امرش بود ببره و او تصادف کی بود؟ یک زن بود، یک زن بسیار قوی. و خود رئیس جمهور بلاروس متاسفانه زیاد انتقاد میکرد سر از او و قدر کارهای خوب نکرده بود در و آخر برای بلاروس. مثلا در وقت کرونا گفته بود که کلگی اگه بره شاور بیره از خود مواظبت کنه کرونا گم میشه. در قصه از این نبود که باید ماسک بپوشن این چیزا، اما خود مردم خود تربیت دادن و گفتن که ما باید این کارا را کنیم. از او خاطر در وقتا این مردکه بسیار جای پایان داشت در جامعه، هیچ کس خوشش نداشت و از اونمو خاطر این زن چندین بار بندی کرد و انتقاد میکرد که این زن پیش برده نمیتونه. آخر این زن رفت فرار کرد از مملکت و این زن هنوز هم به نام یک قهرمان شناخته میشه در مملکت، چرا که یک زن بود که میخواست که رئیس جمهور شوه و مملکت پس جور کنه. We're going to talk about listening to criticism and other opinions right now. What does this mean? Listening to criticism and opinions basically means you listening to other people's opinions, using the good and forgetting about the bad. By this I mean if someone brings you down, you don't think about it. But if they are trying to help you, you use that. If you get what I mean. Listening to criticism is a good thing because it will help us solve our mistakes in life. We should listen to other people's opinions and respect other people's opinions, even if it is criticizing and criticism, even if it doesn't make us feel good. Sometimes our enemy is our best friend. This might come as a shock to you all. How come? Our enemy tells us all of our mistakes and all of the bad things we've done. Instead of bringing us down, this will actually help us improve in whatever we're doing and solve our mistakes. How come? Because we are going to take that bad information that they gave us and try to find a way to solve all of those mistakes and problems and correct them. So they try to bring you down, but it actually helps you get stronger and stand taller. Friends, this
part of the show also applies to women, because we've had very strong women in the entire world, not only in just Afghanistan, but especially in Afghanistan, because our women go through such difficult things every single day. But just in general around the world, there is no fairness between the rights of a woman and the rights of a man. There's in terms of humanity, it just doesn't make sense. Women should have the same rights as men do. And I'm going to give you an example. In Belarus, there was an election, as you all know, and there was a prime minister who had been ruling before and really wanted to win the election once again. But unfortunately, he wasn't doing much good with dealing with the pandemic. It said that everyone should just go to spas and saunas and they will be okay, which I know sounds a little bit weird. The people of Belarus themselves started to take care of themselves and make sure that they were far from the virus. And during the COVID pandemic, the election in Belarus started, and there was a woman running for president. And the Belarusian president, Alexander Lukashenko, I think that's his name, unfortunately was very rude to this woman, and he criticized her for running in the election as a woman and said that she could not run as the president of Belarus and didn't have the strength and the power to do so. This woman still ran in the election. And during this time, unfortunately, the Belarusian president put her in jail multiple times. In the end, the woman fled from Belarus and went to a different country. And she is known as a hero and a very strong woman in the country because she did not give up, although President Lukashenko was very rude to her and criticized her for being a woman. So, we need to be an attentive listener, and we need to know that both men and women have the same rights. I would like to show you a drawing, but before that, I wanted to remind you all of one more thing. There are strong women in the world who have not given up, and they've gotten many rewards in life in return. Many women in the world are criticized for their gender and running in the election. But guys, remember that they actually were successful in life. Let me give you an example. The Prime Minister of Germany is a woman. The President of New Zealand is a woman. The President of Taiwan is a woman. And these are very strong women in the world who have still not given up. Michelle Obama too has fought a lot for women's rights. Michelle Obama هم زیاد جنگ کرده برای حقوق زن. حالا به بخش سوم برنامه نگینه‌ها رسیدیم که در این بخش میخواستم که رسامی یافته برنامه نگینه‌ها را براتون نشان بدم که ما کی را رسم کردیم. یک زن قهرمان افغانستانه که کی است؟ اگر شناختین جایزه میگیرین. خب من جایزه دادن نمیتونم متاسفانه، اما ای کی است؟ ای جنرال خاتول محمد زی است که ای یک پاراشوتیست است در مملکت عزیز ما افغانستان و در تاریخ بسیار یک جای خاص دارد جنرال خاتول، از خاطر که هیچ کدام پاراشوتیست مرد نبود تا که جنرال خاتول تغییر داد در جامعه و اولین پاراشوتیست افغان شد. جنرال خاتول قسمی که گفتیم یک جای خاصی داره در افغانستان و ما باید سرش افتخار کنیم، مثل که ما و سر تمام زنای افغان که ما میشناسیم و تمام زنای افغانستان، زنای قهرمان افغانستان افتخار کنیم. زنای ما واقعا زیاد جنگیدن
در زندگی زیاد چیزا رو تیر کردن. من یک دفعه میگم نمیخوایم سرطان بد بخوره، اما وقت در بطن یک خانم یک دختر باشه بعض وقتا بسیار انتقاد میکنه فامیلش که چرا بچه نبود. اما چی بچه چی دختر، دوش باید انصافش یکی باشه، ارزش داشتن اردوش یکی از آخر اولاد است. خداوند ما را هر چیز عطا کردن. بعض خوبیا داریم، بعض بدیا داریم، اما انسان در مجموع هیچ انسان نیست که گفته از این مردم پرفکت باشه و هیچ غلطی نکرده باشه در زندگی. و زن هیچ غلطی نکرده که ما نباید از زن پایان بگیریم و مقصر بدانیم از خاطر زن بودنشان. یادتون باشه که زن هم مادر است، هم دختر است، هم خواهر است و شما با پایایتان استاد هستین این امروز. چرا؟ از خاطر که یک مادر شما را 9 ماه در بطن خود جا داد و شما را به دنیا آورد. ایده به فراموش نکنین. اگر رسومی خوشتان آمد لطفا رسومی در صفحه اینستاگرام ما و صفحه فیسبوک ما لایک کنین و تشکر از کومنت ها و کومنت های عزیز که همراه ما شریک ساختیم. So this is the Neginaha drawing of the week that I'd like to talk to you all about. And do you know who this is? I'm going to give you a reward if you know. Just kidding. I can't give you no reward. But who is this? This is General Khatul, who is the first paratrooper in Afghanistan. The first woman, paratrooper in Afghanistan. And she made history when she became the first woman paratrooper in Afghanistan. And she broke records, and she is a very strong woman that we should respect and love every single day, just like we respect and love all of the women of the world, especially the women of our country, Afghanistan, the strong women of our country, Afghanistan, who go through so much every single day. I don't want to say this to make you feel bad or just make you feel sad in general and make you feel mad. Sometimes when a woman is pregnant with a child and it's a girl, the people surrounding her and around her are very rude towards that person, and they're like, why wasn't it not a boy? Women and men and girls and boys should have equal rights, and one gender is not above the other. I would like to say something. The reason why you're standing on your feet right now is because a woman carried you in her stomach for 9 months and then gave birth to you. Never forget that. Remember that a woman is a wife, a daughter, and a sister, a mother as well. تشکر دوستای عزیز از توجهتان. لطفاً برنامه نگینه‌ها را هر دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنید و امیدوار هستم که شما این برنامه را خوش کرده باشین. یادتان نره که تلویزیون جهانی امید 24 لایو از طریق وبسایت ما umeedtv24.com دیدن میتونید. الله نگهدارتان.